Tallinna lasteaiad korraldasid konkurssi Eesti keele kaunis kõla. Eks seegi ettevõtmine aitab kaasa eesti keelele üleminekul. Sügisel aga kaotab tõenäoliselt suur osa õpetajaid oma töö eesti keele oskamatuse tõttu. Toiduliit on vastu magusamaksu vastuvõtmisele praegusel kujul. Tootjad on niigi pidanud viimastel aastatel üle saama mitmest hinnatõusust ja ka maksudest. Riik plaanib nii nimetatud suhkrumaksu jõustada 2026. aastal. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Konkurss Eesti keele kaunis kõla toimub juba 8. aastat. Kõik ikka selleks, et eesti keele õppimine oleks mänguline ja positiivne. Lotte lasteaeda Kadriorus, kus muide on kohaoote järjekorras üle 700 lapse, oli oma luuletusega esinema tulnud üle Tallinna 28 last. Sest on seljas raske kohe. Teine ussi poju pillis. Tallinna lasteaedade konkursil eesti keele kaunis kõla esitatud luuletused olid kõigil lastel väga hästi ettevalmistatud. See tähendab seda, et ka nende õpetajad teevad oma tööd südamega. Ka minu enda laps on mitu korda esinenud sellisel konkursil ja tõi ka koju positiivseid emotsioone. Väga tähtis on selline keeletuš, mida me täna nägime. Et kuulab lind ja kuulab lill, kui värskes heinas sirt, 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 saeb suve laulu rohu tjärt. Tallinna Lotte lasteaed Kadriorus liidetakse sügisest kohaliku venekeelse lasteaiaga. Võibolla siin veidikene on vanemad rohkem mures, et lapsed saavad hakkama. Meie majaski antud hetkel on palju kakskeelseid peresid, täiesti venekeelt kõnelevaid peresid ja väga hästi saavad hakkama. Mõnigi, kes läinud hoogu, tühjaks ostaks kogu poeg. Aga sina ole mõistlik, piiri pea ja raha loe. Tubli tegu! Sügisel aga kaotab tõenäoliselt suur osa õpetajaid oma töö eesti keele oskamatuse tõttu. Järgmine aasta hakkab olema keeruline mitte ainult endistele venekeelsetele lasteaedadele, vaid ka eestikeelsetele lasteaedadele, sest et õpetajate puudus on kõikjal. Ma olen küllaltki optimistlik, need toetusmeetmed, mida linn hetkel pakub, kui järjepidevalt neid rakendada, siis me näeme õige varsti ka teatud tulemusi. Kindlasti on vale rääkida sellest, et me juba 1. septembrist saadik saavutame mingisugust kõrget kvaliteeti. Me pingutame selle nimel ja ma usun, et meie õpetajad saavad hakkama mitte ainult keele õppimisega, vaid ka arenevad pedagoogiliselt uutes tingimustes. Ehk siis nemad peavad nii või teisiti omama ka lõimitud aine- ja keeleõppe kvalifikatsiooni, ehk siis mängides õpetada mitte ainult keelt, vaid ka sisu. Tallinnas Kristiine linnaosas aadressil Mõtuse 25A on hakatud rajama hoonet ilma planeeringuta, ilma projekteerimistingimusteta ja ehitusloata. Linn on omanikega suhelnud, aga viimased ei ole seadustamiseni jõudnud. Nii otsustas linn luua pretsedendi ja hoone ise maha lammutada lasta. See on 20 aasta jooksul esimene taoline juhtum. Kristiines asuval Mõtuse 25A hoonel puuduvad ehitamiseks projekteerimistingimused ja luba. Ometi on maja peaaegu valmis. Omanikul on tehtud rida ettekirjutusi, aga sellest pole hoolitud. Seadused ja planeerimisreeglid kehtivad võrdselt kõigile, nii et sellist ise tegevust kindlasti Kristiine linnaosas ja mujal Tallinnas lubada ei saa. Siin minu selja taga krundil see problemaatiline maja asubki, mille omanik ei ole täitnud projekteerimise tingimusi ja kogu hoone on ebaseaduslikult ehitatud. End krundi omaniku abikaasaks nimetanud naise sõnul ei taheta neid kuulda võtta. Oma nime ta öelda ei soovinud. See konflikt on juba mitte üks aasta. Kogu aeg tahtsime siia midagi ehitada ja palusime. Meil on nii palju neid punaseid paperid, mida me saatsime. Ühtegi vastust ei ole.
Linnaplaneerimisameti juhataja Martin Karro sõnul on kinnistu omanikuga korduvalt vesteldud ja kohtutud. Projekteerimistingimuste vajalikkust rõhutab linngi. Me oleme enda poolt teinud päris palju tööd selleks, et neile selgitada, kuidas käib ehitamine, mis selleks vaja on, et on vaja planeeringuid ja ehituslube. Aga kahjuks ei ole nad sellist seni aru saanud. Naiste rahvas väidab, et kirju on saadetud igale poole, aga keegi ei taha nendega suhelda. Kristiine linna osa see arhitekti plaan on olemas. Kõik on tehtud nii, nagu on seal kirjutatud. Linnaosa vanema sõnul tuleb kehtestatud nõuetest ja reeglitest lihtsalt kinni pidada. Tallinna linnas kehtivad reeglid, planeerimisreeglid ja need kehtivad võrdselt kõigile. Linnal on siis vaja asendustäitmise korras maja ise loomutada. Töödega seotud kulud tuleb kinnistu omanikul ise kanda. Valitsus kiitis tänasel istungil heaks magusamaksu eelnõu, mis on samm lähemale selle kehtestamisele. Maks peaks vähendama elanikkonna suhkru tarbimist ja ülekaalulisuse probleeme. Toiduliit on aga selle osas väga kriitiline. Palju räägitakse magusamaksu kontekstis nii nimetatud limonaadimaksust, mis Toiduliidu sõnul võib jätta mulje, et maksustamise alla lähevad ainult karastusjookid. Tegelikult rakenduks maks ka mahlajookidele, nektaritele, maitseveedele ja smuutidele. Näiteks Põltsamaa nektaris ei ole lisatud suhkruid, kuid maksustamisele see läheks. Hetkel nii nagu see on plaanitud, siis välistuse all on täismahlad. See tähendab, et siis 100% puuvilja mahla sisaldus. Et need on maksu olnud välistatud, aga kui me võtame nektari, kuhu on siis mahlale lisaks lisatud näiteks kas või ainult joogivett, ehk et mahla sisaldus ei ole 100%, siis ta juba seadusanduse poolest ei ole täis mahl ja see tähendab, et talle rakendub siis plaanitav maks. Sirje Potisseppa sõnul puuduvad ka teaduspõhised uuringud ja tõestused, et magusamaksu kehtestamine vähendaks ülekaalulisust. Ei ole mitte ainsamatki teaduspõhist uuringutega analüüsi, mis ütleks, et maksustatud riikides inimeste ja laste ülekaal või rasvumine kas väheneks, rääkimata vähenemisest, stabiliseeruks vastupidi, rasvumine ja ülekaalulisus on endiselt tõusuteel. Eesti toidu- ja joogitööstus on aga juba vastavalt 2019. Aasta hea tahte leppele vähendanud tänaseks jookide suhkrusisaldus kuni 50%. Ja võimegi öelda, et näiteks võrreldes teiste riikidega on meil juba täna jookides suhkrusisaldus madalam kui mõnes teises riigis näiteks, kus tõepoolest on ühel või teisel kujul see maks kehtestatud. Potisepp lisab ka, et Eestis on juba toiduainemaks ja see on 22%-line käibemaks. Magusamaksu kehtestamine kasvataks hindasid tublisti. Selline smuuti sõltuvalt pakendist, sõltuvalt suhkrusisaldusest, selline smuuti läheb, ma arvan, umbes kolmandiku võrra kallimaks. Üldiselt on ka veel niimoodi, et mida suuremad pudelid seda kallimaks nad lähevad ja me näeme ikkagi seda, et noh, üks asi on see, kui pildi kallimaks läheb, teine asi on ka see, et need samad tooted lähevad kallimaks, kui nad oleksid Soomes või Rootsis, noh, Lätist rääkimata. Et tegelikult meie hinnatasemes juba täna on üle Euroopa Liidu keskmise, läheb veel kõrgemaks. Täna aga võeti valitsuses magusamaksu eelnõu vastu ning valitsuse sõnul on see ainult rahvatervise huvides. Aga magustatud joogimaksust ei tule ju eriliselt raha ja see polegi asja eesmärk. Me räägime siin paarikümnest miljonist aastas. Me räägime tegelikult käitumust muutvast maksust ja siin on tegu eelkõige noorte tervisega. On see ülekaalulisus, aga näiteks hambad ja kõik muu. Plaan on magusamaks kehtestada 2026. Aasta alguses. Arenguseire Keskuse värske aastaraamat ütleb, et õpilaste arv Eesti koolides järgneva 15 aasta jooksul kahaneb, aga Tallinnas ja Tartus erandina tõuseb. See tähendab, et õpetajate puuduse leevendamiseks on lisaks haridustöötajate juurde koolitamisele tarvis hakata ka tasakaalustama piirkondliku õpetajate üle- ja puudujääki. Arenguseire Keskuse vastvalminud aastaraamatust nähtub, et 2040. aastaks on õpilaste arv Eesti koolides vähenenud 13% võrra ja seda eriti maakohtades. Sest Tallinna ja Tartu koolides õpilaste arv Statistikaameti rahvastiku prognoosi järgi hoopiski pidevalt kasvab. Tegelikult on juba praegu paljudes maakohtades õpetajad ala koormatud, samal ajal kui pealinna koolid ägavad haridustöötajate puuduse käes.
See ongi üks järeldus, millega me välja oleme tulnud, et õpetajate nappuse probleemi leevendus ei ole üksnes õpetajate juurde koolitamine ja koolitustellimuse suurendamine, vaid üha enam siis selle ülejäägi ja puudujäägi parem tasakaalustamine. Muidugi keeruline on öelda, et kõik alarakendatud õpetajad maapiirkondades koligu kohe linna, et see kindlasti ei ole mõistlik soovitus, aga mida saab teha on veebiõppe. Et on häid näiteid sellest, kuidas maakoolides on väga tublisid õpetajaid, kes suudavad ka siis kaugemate piirkondade lapsi, ka linnakoolide lapsi siis veebiteel juhendada. Danilovi sõnul nõuab eestikeelsel õppele üleminek praegu õpetajate leidmisel tegutsemist mitmel rindel. Nii on ka ülikoolid suurendamas õpetajate vastuvõttu. Näiteks Tallinna ülikoolis avatakse tänavu õpetaja koolitusse 633 õppekohta. 2 aastat tagasi oli neid kohti 200 võrra vähem. Paljud üllatuseks on muide tegu väga populaarset erialadega. Jaa, ma just tahakski ühe müüdi kummutada, mida ma ka see nädal ühes Tallinna koolis kuulsin, kus see öeldi, et õpetajaks saad ikka õppima minna. Et enam see nii ei ole ja juba mõnda aega, et kõige populaarsema lõpetajakoolituse õppekaval oli konkurss 12 inimest ühele kohale ja keskmiselt on ligi 4 soovijat ühele õppekavale. Täitsa tasub juba arvestada, kui keegi õpetajaks saada, et tegemist ikkagi arvestada konkursiga. Tallinna ülikooli haridusteaduskonnas kandideeriti mullu kõige rohkem bakalaureuse astmes eripedagoogika erialale. Kalamaja muuseumi eestvedamisel jätkuvad eelmisel aastal alguse saanud tuurid mööda asumi põnevamaid kohti. Teejuhtideks on Kalamaja asukad ise, kelledel pajatada põnevaid lugusid. Ekskursioonidele oodatakse rahvast üle linna. Esimesele ekskursioonile viis kunstnik Sandra Jõgeva, kes on kalamajakas. Talle meeldib siin atmosfäär ning kerge aguli meeleolu. Selline tunne nagu selaks, et mingis väikses Eesti linnes ja samas sa oled nagu väga lähedal Tallinna kesklinnale ja vanalinnale. Kalamaja muuseumi direktor Kristi Paatsi on öelnud, et ta leiab järgmise tuuri tegi eelmiselt tuurilt, et ma tulin kirjanik Katrin Paatsi tuurile külalisena ja sealt mida ära räägitegi. Läbiviijad pajatavad lugusid, kust nad on elanud ning millised lood on millega seotud. Muuseum ei ütle, et tere, tule tegema minu kalamaja tuuri, et räägi nendest ja nendest asjadest. Inimene alati igakord ise otsustab. Nii et mina kui muuseumi töötaja lähen ka tuurile ja kuulen ka esimest korda, mis seal räägitakse. Et me usaldame hästi palju oma kogukonna inimesi. Sandra rääkis, kuidas õppida mitte kartma joodikutest naabreid ja vanu maju. Esimene koht, kus ta elas, oli arhitekt Engelharti projekteeritud viinaköök Balti jaama lähedal. Mina tegin siin filmi Armastus, oma debüüt dokumentaalfilmi. Nii et ma elasin koos oma filmitegelastega siin isegi mitu kuud koos. Siin oli mõnes mõttes kõige huvitavam, aga ma ei tea, kõige rahulikum on, ma arvan, Kungla tänaval. Kalamajas liikudes tuleb silmad lahti hoida. Üks koht oli reporterillegi üllatus. Näiteks see samane Vabriku tänava 35 siin varjas ennast 1919. aastal revolutsionäär Viktor Kingissepp ja seal üleval pööningul olevat asunud tema salakorter. Inglise kolledži esimeses klassis õppiv Oliver elab Kalamajas ning ootas ekskursioonile minekut. Ma tahaks väga minna vanadesse kalamaja majadesse. Kõik need minu kalamaja tuurid on väga erinevad, et paljud inimesed jah räägivad sellest, et kus nad on elanud või mis lood on, aga paljud inimesed nii-öelda viivadki kas oma aeda ja räägivad oma perelugu näiteks, et need on väga erinevad lood. Tuuride kohta leiab täpsemat infot Kalamaja muuseumi kodulehelt. Kui Tartus uuenes 40 aastat püsinud soojarekord, mil termomeeter näitas linnas 24 graadi sooja, siis lähipäevil enam nii palavat ilma ei tule, selgub keskkonnaagentuuri ilmaprognoosist. Milliseks kujuneb lähipäevil aga ilm Tallinnas, kohe saame teada. Reede hommikul on ilm pilvitu, peale lõunat aga muutub pilviseks, puhub lääne ja edelatuul 3-5 meetrit sekundis. Sooja on 5-10 graadi. Laupäeval on hommikupoolikul selge ja sajuta ilm. Päevapoole läheb ilm pilve ja õhtupoole võib sadada kerget vihma. Puhub edela ja lääne tuul 4-7 meetrit sekundis. Soojakraade on 5-11. Pühapäeval on pilves ja vihmasajune ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 4-11 meetrit sekundis. Sooja on 5-11 graadi. Tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid.
Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!